Televidentenan tur ku ta sigui nos via di e diferente plataformanan, nos ke bosan tur na nòmber di Film Festival Krioyo un felis felis atardi. Danki di aseptá e invitashon i ta huntu ku nos naturalmente. Durante di e último siman i lunanan nos por a sigui diferente promoshon ku tabata tini di un forma realmente úniko di e Krioyo Film Festival. Awe e dia kaminda nos ta bai duna bo hopi mas tantu informashon, pasobra nos ta pará den porta di e simannan kaminda nos lo bai haña e Krioyo Film Festival. Huntu ku mi na mesa nos tin e presidente señor Giovanni Atalita i tambe nos tin señor Orlando Martina. Mi kier a pasa palabra mesora pa señor Giovanni Atalita ku ta e presidente. Giovanni. Danki Rignald, di mi parti tambe bon tardi i un bon tardi sigur esnan ku ta wak Tele Curaçao i otro plataformanan riba ret sosial en bibu. Ta ku gran honor i plaser mi ta dirigí algun palabra na boso awe. Na okashon spesial aki kaminda nos ta duna mas informashon di e promé edishon di Krioyo Film Festival 2024. Promé ku mi sigui, mi kier a menshoná e ekipo ku ta tras di Krioyo Film Festival. Nan ta señor Orlando Martina, ku ta na mi man drechi aki, señora Angelique Joubert, señor Mark Aniceto i tambe Janice Belhouse i boso sirbidor. E festival aki no ta solamente un evento di sine, pero e ta un selebrashon di nos idioma, nos kultura i nos identidat komo pueblo. Nos sineastanan lokal di Kòrsou i Aruba e dia aki a traha duru pa por krea produkshonnan na papiamentu ku lo reflehá nos historia, nos bida di dia pa dia i nos perspektivanan. Nos di Krioyo Film Festival ta sumamente orguyoso pa duna nan un plataforma kaminda nan trabou por bria. For di dia 28 di òktober te ku 3 di novèmber na Caribbean Cinemas aki den Sambil lo tin presentashonnan di un surtido amplio di pelikulanan ku lo mustra diversidat di nos kreatividatnan. Nos no ta solamente ta lansa un festival sino un motivashon òf un movishon pa duna rekonosementu na talentonan lokal ku por sirbi pa hopi tempu i duna nan e atenshon ku nan meresé. Un otro aspekto esensial ta ku nos lo ke introdusí despues di festival di Krioyo Film Festival e premio Kadushi di Oro. E premio aki ta unu ku lo duna rekonosementu na e mihó produkshon, e mihó direkshon i aktuashon di nos artistanan lokal. E premio lo a keda mester un símbolo di ekselensha den e industria di sine na Papiamentu i lo stimulá kreatividat i inovashon den nos komunidat artístiko. E fecha nos lo bin bèk riba esei. Nos ta kere ku Krioyo Film Festival lo sirbi pa promové nos idioma, forma e brug den region i stimulá mas kolaborashon den e industria di sine lokal i tambe internashonal. Nos sineastra, aktornan i produktornan di Kòrsou, Aruba i sigur den futuro Boneiru tin e kapasidat pa inspirá nos pueblo pa traha den traha kosnan na nivel na nivel global. E festival aki lo ta un trampolin pa nos por sigui ekselá loke nos ta hasiendo. Nos ta invitá tur hende pa sigui nos pa duna nos sosten pa asina i asistí na eventonan ku nos tin planiá, ku ta e siman di pelíkula na Papiamentu. Mi kier a gradisí e siguiente instanshanan ku a mira e balor pa duna Krioyo Film Festival un man, i nos ta referí aki na Ofisina di Turismo di Kòrsou, Sambil Curaçao, Caribbean Cinemas den Sambil, All Sign, Blue Nap, Hyundai i Crown of the Motors, Omni i Optica Omni, Magic Touch Curaçao, Two Base Curaçao, Tele Curaçao, Vigilante i Extra. Ainda nos ta pendiente di algun otro sponsor mas ku a keda di reakshoná. Un danki tambe ta bai na esnan ku nos ta aserká, pero pa un i mil motibu no a mira importansha di e proyekto aki. Di mi parti, danki esaki ta introdukshon, mas grato nos por sigui ku mas detayes. Danki na señor Atalita. Seguidamente lo mi pasa palabra pa señor Orlando Martina, ku lo papia riba e aspekto tékniko i kon e siman di pelíkula na papiamentu ta hinká den otro. Señor Martina. Danki Lina. Di mi parti tambe bon tardi. E prome kos ku mi ke papia di dje ta ku nos ta kontentu den reakshon ku nos a haña di sineastanan, produktornan lokal ku a bini pa e duna un man na Krioyo Film Festival i hasi loke e ta awor aki. Nos ta hopi kontentu p'esei i nos ta spera di por kumpli ku nan debidamente. Loke mi ta papia di dje mas tantu òf prinsipalmente ta pa esunnan ku ke bai wak e pelikulanan, kon bo ta yega, kon bo ta yega na bo karchi pa bo pelikula. Den e programashon nos a krea loke nos ta yama nan blokinan di sine. Anto den kada bloki bo por haña un pelikula largu, dos òf tres pelikula kòrtiku. Dos ora ku ta trata di unu di 35 minüt òf si tin tres di 15 minüt, anto lo bo ta haña tres den un bloki. Anto pa hasi e interes situashon tiki mas fásil pa tur hende por komprondé i pa e benta di karchi por bai muchu mas supel, nos a pone tambe nòmber pa e blòkinan. Por ehèmpel, si bo ke wak un sierto pelíkula, anto ri bo ta wak riba bo riba e wèpsait di Caribbean Cinemas òf si bo ta den San Bill, Bo tin un kalendario ku ta den e teater ku e riba bo por mira, ah, mi ke wak tal pelikula, anto e bloki ke ta pertenesé na dje yama por ehèmpel Andrés. Anto e ora ku bo ta bai kumpra bo karchi, bo ta kumpr'é a base di e nòmber, por eso nan mi ke e bloki di Andrés, pasobra tal pelikula mi ke mira. Anto e ora ei e ta hasié mas fásil pa esun ku ta bende i mas fásil pa esun ku ta kumpra tambe. Mi ta kere nos a pensa asina i mi ta kere e por kamiseta. Nos tin entendí di Caribbean Cinemas ku karchinan lo ta na benta pronto, pronto, pronto. Mi no ke bisa mañan, pero chèns a grandi ku por ta mañan tambe. Dus pasobra esei ainda nos no haña e lus bèrdè definitivo di Caribbean Cinemas pa nan bisa nos si bo por bisa ku e kachunan ta na bini. Mientrastanto loke si nos tin bo por mira riba e plataforma di Yoyo Film Festival su Facebook page òf na Televisòn. Nos tin e i ah i tambe tin korantnan si extra i vigilante si online ok anto e bo ta haña tambe e trailernan pero tambe bo ta haña e posternan ku tambe bo por mira ku bo skohe kua pelikula bo por wak. Mi ta kere, mi ta laga e tekinan pa over aki. Mi ta spera ku e informashon ta sufisiente. Danki. Danki na señor Martina y manera señor Martina bisa si bo ke wak bo ke scoge un bloke den caso aki bo ta scoge bloke di Andres pero tin un otro bloke tambe cu entre otro yama Danny e otro yama Diana bo por scoge Nela Angie, Mayo, Serapio, Bea, Annette, Esther, Siki, meskos tambe Ben, Zaida, Juni i Karin. Nos pensa ku otro bia nos tin ku Pedro den, pero esei ta pa un próksimo bia, naturalmente. I den e e diferente blokenan aki tin diferente pelikula, tin dokumental i keremi mi ta rekomendá un i tur pa wak nan. Si bo por skohe pa wak tur, wak tur. Pero naturalmente nos ta konsiente tambe ku lo bo no por wak fásil tur, pero kere mi kada un di nan meresé pa haña nos atenshon. I un bia mas nos ke gradisí e sponsornan ku den e kaso aki a hinka nan skouder bou di henter e parti aki pa naturalmente hasiele posibel, manera Giovanni i tambe señor Martina bisa den e temporada aki un temporada hopi dificil pa henter comunidad i no kere cu pa e sponsornan esnan cu a hinka nan skouder bou di e proyecto aki pa nan tambe no ta dificil pero tog nan a mira e importancia di e Krioyo Film Festival aki y asina naturalmente duna nan aporte. Manera nos a bisa por ehempel e bloke El Butin di Andres, bo tin loteria, e carta slash abri? Si, A-diesun y tambe koffie gratis. Mientras ku Danny bo tin roba alma, roko i violensia. Diana bo tin e den e bloke di Diana bo tin bèrgwensa, sorry mami i Sofia. Den e bloke di Nela bo tin yamada. Den esun di Angie, orkan Irma. Mientras ku den e bloke di Mayo bo tin Buscando Juni i tambe CUWK. Den e bloke di Serapio bo tin Blijf hier, No bai fo'i mi, Lus riba laman. Den e bloke di Bea bo tin Boy Blekero, Boy Blekero. Annette bo tin e ora ei pa loke ta inisio di Silensio i Tantin. Esther bo tin e bloke kaminda ta un dokumental, esei ta bai ta di Enrico Enriquez. Un dokumental sumamente importante i balioso, bal la pena pa rekomendá sigur pa loke ta músikonan, nos ta rekomendá tambe pa loke ta esnan ku ta gusta historia pa nan wak e dokumental aki. Sigui einan bo tin Filomena, la dama blanca. Meskos tambe den e sekshon di Ben bo tin Lanta Riba, e sekshon di Zaida bo tin Lágrima Inosente. Den e sekshon Juni bo tin Salgá. Den e sekshon di Karin bo tin E Maleta Ros den e kaso aki. E ta bon Cristian pa mi hasi menshon di algun punto tòg interesante. Nos ta bai tin dos dokumental di ku Vigilante a traha i ku a yega pasa den pasado ku ta Orkan Irma ta un di nan i tambe Lágrima Inocente. Mi ke rekomendá nan pasobra nan ta dokumentalnan di true story kosnan ku a pasa na Kòrsou. Kòrsou i Lágrima Irma ta nase Marko no? Pero kosnan interesante ku pueblo di Kòrsou òf sigur esnan mas hóben ku no a mira nan lo por bai mira nan. Mi tin ku bisa tambe ku Yamada, Yamada tambe ta un produkshon dokumental ku awor a traha na 2017, esei ta riba Grupo Serenata, tambe interesante ku a wak i nos a bin bek ku nan den e prome edishon di Krioyo Film Festival aki. Asina ei, mi tin ku bisa ku komo komo direktornan di e diferente produkshonnan, nos tin Guus de Sen, ku ta un hende ta konosí na Kòrsou, ku ta atendé pa di sine. Nos tin Desiree Cruz di Aruba. Mi mes menshoná ku e aña aki Krioyo Film Festival tin pelíkula di Kòrsou i di Aruba. Boneiru no a keda kla, pero si e no ta nada pa 2025 nan lo lo ta den sigur. Nos tin Orlando Martina tambe komo direktor, nos tin Elizabeth Francisco ku tin Roba Alma komo su direktor, Angel Gomez di Aruba, nos tin tambe. Jovino Paulina ku ta un hóben ku ta direktor di su pelíkula. Nos tin Amon Cruz tambe di Aruba, Sherly Emanuelson di Los Gruponan tambe a produsí su dokumental. Entonces asina nos por sigui bai bou diferente direktornan ku a hinka nan skouder bou di diferente produkshon pa nos por hasi e promé edishon di Krioyo Film Festival unu interesante, atraktivo pa pueblo di Kòrsou. Esei sin lugar a duda. E ta kere ta un bon momento tambe, señora Thalita, pa nos para ketu, entre otro na Oficina di Turismo di Kòrsou, ku tambe ta un di nos sponsornan ku a hinka nan skouder bou di e proyekto aki. Sí. Aki mi kier a manda un danki na Minister Charles Cooper, ku den momento ta Minister di Medio, enkargá entre otro ku Oficina di Turismo, i tambe na Muriate Bruin ku ta e direktor di Ofisina di Turismo ku a kere den e proyekto aki i a sostene nos i lo sigui sostene nos tambe pa den futuro. Dikon pelikula ta un industria nobo? Sigur ku ta esun ku nan ta yama blue economy. E ta un industria nobo i nos tin talentonan lokal, nos tin produktornan lokal, nos tin hendenan ku ta bai produsí hopi pelikula den futuro. Anto esaki ta un industria ku nos lo por eksportá. Wak, ami ta bisa asina aki, nos ta un di paisnan privilegiá den mundu ku a siña tres idioma banda di nos papiamentu, ku ta ingles, spañó ku hulandes. Pero mi ta garantisá bo ku oriondo di Kòrsou bo ta komprendé 90% ku loke bo a ropiá. Pasobra den nan tin un dicho ku bo no sa di ke ta, den nan tin un ekspreshon òf whatever frase ku bo no ta komprendé. Pero na papimentu no, bo ta komprendé fe ora e pelíkula kuminsá te na final, pasobra esei ta nos idioma. Anto nos ke karga nos idioma, nos ke hisa, alsa nos idioma di papimentu hib'é te ku aya. Anto esei e industria di pelíkula ku ta un industria nobo i mi kier a gradisí tambe e komishon, e komisario di pelíkula na Kòrsou, señora Eloise van Wickelen, ku nos a reuní kuné for di aprel dje aña aki ku a duna nos e fecha di final di òktober pa promé siman di novèmber komo e siman pa nos hasi e Krioyo Film Festival mirando ku Kòrsou konosé dos otro festival. Nos tin esun 48 ora ku a tuma lugá siman pasá, anto nos tin esun ku na komienso di aña ku ta International Curaçao Film Festival. Pero esaki Krioyo Film Festival ta loke Defuntu ta bisa no ku no me, si ta di nos. A ta sinti sumamente orguyoso na Ofisina di Turismo ku ta un di e patrosinadornan ku a mira importansia pa por partisipá den e evento aki. Meskos tambe Sambil, señora Thalita ta un di nan ku tambe a duna su kontribushon den e proyekto aki. Sí, mi kier agradeci publicamente señor Luis Moreno y tambe Fabi Lorenz di Sambil. Na momento cu mi a acerca nan cu e pensamento pa bin cu un, pa bin cu un, no, Luis si sabi ke papia, no mi sa mi ta papia su saba. Bin cu e e Krioyo Film Festival, Fabi bisa mi I love it. Fede bisa I love it, mi sa ku nos lo haña un tremendo bon kolaborashon i koperashon di di Sambil ku ta sostené e e Krioyo Film Festival aki pa promé aña i añanan ku ta sigui pasobra nos ta sigur ku lo bai tin hopi edishon di Krioyo Film Festival. All Sign tambe ta un di nan ku sigur a mira importansia den e proyekto aki. Sí. Ku All Sign mi ta bisa na momento ku nos a bati den nan porta, ora ku nos a tene e promé konferensha di prensa, nan a bras'é bai di akuerdo mesora i nan ta un di esnan di e empresanan lokal ku ta sostené nos, yuda nos. No semper e mester ta ku plaka, e por ta ku material i produkto tambe. I nos ta sumamente kontentu ku nos por konta ku Olsai i kere mi e dia 27 mi tin bisa nos a bai tin e première i lo bai tin un tapeit kòrá ku un backdrop pa mi nene por saka potrèt esei lo ta di Olsai anto nos lo rekompensá tur hende ora den siman ku bo ta bai para saka bo potrèt nèchi pa bo tin komo rekuerdo tambe ku bo a bishita Krioyo Film Festival e aña aki. Pues un danki un poquito un saludo tambe na esnan di Olsai. Nan ta hopi druk, nan no por bin, ma mi sa nan ku lo bin papia na nan nomber. Thank you. Blue Map. Blue Map. Bon, e direktor ta na Guyana, Si. Afó. Blue Map ta un kaso spesial. Manera ku sa pa eksportá pelíkula nan nan tin un peso masha grandi mes. Anto nos a opta pa nos hasi uso di nan storage room, nan depósito, nan lugar warda kos den cloud. Donde nos ta mantené haltu, anto nan ta bahia di. Ke mende por tin un meke teknologia tambe ku tempu moderno, bo tin no tin drenta outo gasta gasolin, gasta bo kara di bo join hero na i por yega riba un kos, pero bo mes sa e kos di ku bai estilo moderno ku nos ta den dje momento aki. Dus un danki tambe na Giovanni King, Giovanni King ku ta direktor di Blue Map, pa su sosten i su hendenan tambe ku ta e parti tékniko di esaki. Nos kier a pidi representante di Hyundai pa uni ku nos na mesa pa trata kinan di señora Raisa Girigori ku naturalmente lo papia na nomber di e prestigioso Hyundai ku tambe ta kere den e proyekto di Krioyo Film Festival. Sí, bon tardi. Nos di Crown Automotive ta kontentu di forma parti di e Krioyo Film Festival. Huntu ku esaki tambe nos ta bisa éksito pa e promé biaha i nos ta spera ku lo tin mas tantu bia tambe. Ok. Esei ta naturalmente nos ke gradisí Raisa Girigori i nos Ke pidi bo tambe, si bo ke un bon auto naturalmente ta di mas bisa bo pa buska un Hyundai naturalmente pa bo tambe ta kore dushi i bo por win bo Krioyo Film Festival. Si mi tin ku bisa Rignald, Hyundai ta e official car di Krioyo Film Festival. E to wak pa n'e premiere bo ta bin mira algun Santa Fe ku ta bin trese E VIP nan aki na Caracas Bay. So Caracas Bay entrada pa e premier por ta. Hopi bon. Omni y Optica Omni tambe ta hunto cu nos naturalmente den e caso aki, mester bisa, y ta otro di nan Giovanni cu nos tin para ketu na dje. Si. Omni ku óptica Omni. Bo sa, na momento ku nos a aserká nan, nan a reakshoná sumamente positivo, anto mi tin ku bisa ku Omni ta bai rifa entre e bishitantenan di Krioyo Film Festival un di e latest modelnan di telefòn Samsung. Mi no sa ku ta bira esun ku bo ta fold, bo ta habri bira grandi, un dje ku modernonan ei. Si esnan ku partisipá nan lo haña un un voucher ora ku nan kumpra nan karchi. Komo karchi bo ta ser bo stèm online, bo ta paket di nan, anto bo ta haña bo voucher ku bo ta yena bo nòmber, bo fama i kos hinka den un buzon i nos lo saka despues e ganador di esei. Tambe tambe esnan tur hende ku akudí na Creole Film Festival huntu ku e voucher ta haña un kupòn tambe pa Optica Omni. Pa Optica Omni. Pasobra Omni tambe banda di su benta di su ora ke tin e tin un optica tambe di su si bai wak mi sa ku un bril nobo pero si ta cosa nobo ku nos ke introdusi den Creole Film Festival. Banda di esei tambe mi mester gradisi señor Rambo Chans ku a pone tres gift card di Crocs di Sambil. Na balor di shen for di kada un ku tambe nos lo bai rifa despues pa e esnan ku partisipá den Krioyo Film Festival. Hopi great, sigur. Pa loke ta Magic Touch Curaçao. Magic Touch Curaçao, Magic Touch Curaçao no a mira su representante yega ainda. E ta un kompania di hasimentu di uña ku man i kos ahí ku tambe ta duna su aporte pa loke ta trata Krioyo Film Festival. I nan tambe a bisa mi ku nan lo bin ku un gimmick òf un premio èkstra pa esnan ku bishita Krioyo Film Festival. Esaki a bira nobo ariba merkado pero ya kaba Nan a hinka nos skouder naturalmente, nos tur sa nan a rebrand nan nomber ta Two Base Curaçao. Two Base Curaçao, bo mester sa, bo a manda Patrick Newton un app. ofisial. Anto nan a reakshoná positivo, nan ta sostené Krioyo Film Festival i mi ta sumamente kontentu ku mi por haña nan mei, pasobra manera ku bisa nan a rebrand i positivamente nan tin ku bai dilanti ku nan ku nan organisashon i krea loke ku nan ta hasiendo bon pa Kòrsou. Seguidamente nos ker yama señora Caroline Zimmerman, director di Telecuraçao, pa uni cu nos naturalmente. Telecuraçao, indudablemente e planta nacional, un canal cu semper a kere den produccion local, p'esey mi ta kere lo mester tabata dje dificil pa nan a haña nan mes den e Crioyo Film Festival. Señora Caroline. Bon tardi, korekto Richard. Na momentu ku Giovanni a bini serka mi ku Orlando, nos a sinta kombersá, anto nos a mira ke kos aki ta un kolaborashon genial pa ku e yu Kòrsou, pa ku su idioma, pa ku e produktornan, pa ku e sineastanan, pero i tambe pa nos planta di Telekòrsou, nos planta nashonal. Nos a mira ku. Na momento ku bo traha huntu riba esakinan, ora ku e produktor traha su kontenido, el a bai sine, el a bai afó, el a gana premio, despues e kos ta bai wòrdu wardá. Anto den kuadro di esei nos a papia ku nos ta sostené, nos ta den un kolaborashon di años largu, Giovanni, nos ta sostené esaki ku e promoshonnan na kanal, nos ta yuda promové. I de paso e ora ei despues e contenidonan no tin cu bay para den un reki cu e stof, nos por pasa nan na canal tambe p'e televidentenan wak. Esaki pa nos ta algo hopi interesante, anto nos ta hopi contento cu a acerca nos riba e parti aki. Anto exito cu e festival. Sí, danki, danki Caroline. Mi ta sumamente contento y tur hende cu ta follow Tele Curaçao por a mira segun un luna pasa nos a cuminsa cu Exactamente. Nos a cuminsa acerca hende, no? Anto bo ta hacer tres pregunta. Bo ta bay cine? Ki bo ta pensa di pelicula na Papiamento? Ki bo ta pensa di festival? Anto e impresion ayi a causa hopi impacto pasobra hende a cuminsa realisa ey hopi great. I awor ku nos ta tentando e ultimo dos simannan aki ku nos ta bai pusha mes e trailernan, si ku mi bo sa mi sera nan kaba pa nan por kuminsá pasa i ku e fechanan di kada un di e pelikula ku lo bai pasa. Entonces asina ei nos ta sigui pusha pasobra nos ke pa e esun siman di Krioyo Film Festival bira un siman ku nos ta para ketu na Kòrsou i apresiá produkshonnan lokal. Esei mi sinti dat e apresio pa produktornan lokal di pelíkula na Papiamentu. Pues keda pendiente i sintonisá Tele Kòrsou pa wak e produkshonnan genialnan aki. Ok. Danki na señora Caroline Zimmerman, direktor di Planta Nashonal Tele Curaçao. Dos korant, dos plataforma ku tambe a hinka nan skouder bou di e proyekto aki ta Vigilante i Extra, Extra i Vigilante. Giovanni. Sí, mi mester ta sumamente gradisido na tantu Extra komo Vigilante. Komo un persona ku originalmente salí di e mundu di prensa, Amo conoce prensa y vooral corant skibi den un un tin su profundidad no. Y ora mi a acerca tanto Lilo como Romulo Ruskin, Lilo di Vigilante y Romulo di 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 Extra, mi a bay di acuerdo mesora pa sostene nos den e proyecto aki. Y mi tin cu bisa cu tanto Extra komo vigilante no ta solamente korant, pero nan tin tambe e parti sosial di riba retnan sosial. I dicho sea paso nan tur dos ta live awoki huntu ku sin kita tambe e otro plataformanan eso i kita tin. Kiko ta pasando? Kiko ta pasando? Kiko ta pasando? E otronan ku ku a duna mi nan ok ku ku nan tambe lo sosode e e evento aki pasobra nos ta sigur huntu schouder ku schouder nos ta bai krea e loke ku semper nos a boga p'e ta un nashonnan un nashon di Kòrsou uní i mediante di krea e Film Festival nos ta ban uni e pais aki den su papiamentu. Esei sin lugar a duda un punto sumamente importante. Naturalmente nos ke duna e.